Nyob zoo na yom, hnub no kuv yuav rov qab muab tus lau qaib liab sab tom no los tso rau peb mloog thiab peb saib ua ke na. Tus no kuj yog ib tug cuab tua zoo kawg nkaus thiab na yom. Lub caij no kuj yog lub caij dib qaib lawm thiab, yog li ntawd cov phooj ywg leej twg nyiam qaib, quav zoo npaum li no ntag na. Zoo tiag tiag na yom. Lub caij no kuj yog lub caij dib qaib lawm thiab na, npaj peb mus dib qaib ua ke na yom. Tab sis mas tsis muaj sij hawm tsis tau mus dib xwb. Quav zoo npaum nkaus qhov nej hnov no ntag na tsoom phooj ywg na yom. Lub caij no ces tab tom lub caij qaib tuaj tuaj ntag, npaj yuav mus dib lawm na. Tus no kuj yog ib tug lau qaib txwm ib xyoos no lawm thiab na. Tus no nws yog xim liab, liab ntshav ntshav na yom. Quav zoo tas tas li na tus no. Nej quav zoo tiag tiag. Coj mus dib xyoo tas los kuj mus dib tau tsib tug lawm thiab na yom. Vim qhov tsis muaj sij hawm ces tsis tau mus dib ntau na. Tab sis mus tso rau tus twg kuj tuaj tas nrho li na tus no na. Tus no yog tus qua zoo tas tas li na. Thiab tus no yog ib tug qaib uas qua tas hnub li na. Koj nqa mus tav su nrig los yeej qua li na, yeej cuab tau li na tus no na. Ntawm no coj tuaj tso sim rau pem tom ntug zos no rau peb mloog thiab peb saib ua ke xwb. Thiab hnub no yog mus npaj xyeej no mas coj peb sawv daws mus dib ua ke na yom. Mus thaij seb tuaj zoo npaum li cas na. Tus no ces yog tso rau tus twg ces yeej tuaj xwb xwb li na. Tsaib no coj mus dib ces yeej tsis muaj ib tug tsis tuaj li na tus no na. Qua zoo npaum no na tsoom phooj ywg na. Tus no yog ib tug qaib uas liab dub dub na yom. Nej qua zoo tas tas li na. Coj mus dib ces yeej tsis muaj ib tug tsis tuaj li na. Ntshe tsis tau mus dib tsis tau pov xwb na, yog pov thaum twg ces yeej tuaj xwb na tus no qua zoo heev na. Qua zoo tiag tiag li na. Cov phooj ywg nyiam nyiam qaib na yom. Ib hnub no yog npaj tau no peb mam mus dib ua ke mus saib ua ke seb puas tuaj zoo npaum li hais na. Tus no yog mus dib lawm ces yeej tuaj yeej tau noj xwb na. Tsis qhov tsis tuaj li na. Qua zoo tiag tiag na tus no. Nqa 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 ces tw liag tu tas li na, tsis muaj tw liag li na tus no. Tw liag lov tas li na. Tus no yog ib tug qaib ib xyoos no thiab tsaib no kuj tau dib lawm thiab na. Tsaib no kuj dib tau tsib tug tab xyoo no tsis tau mus dib li, vim qhov tias tsis tha mus dib li na thiab deb deb ces thiaj li tsis tau mus dib li na yom. Nqa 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 mus ces tw liag lov tag tsis muaj tw liag li lawm. Tshuav cov tw poj li nej pom no lawm xwb na cov phooj ywg na. Qua zoo npaum li no na. Coj tuaj thaij tuaj tso rau sawv daws saib, rau cov phooj ywg uas nyiam nyiam dib qaib na saib xwb yom. Ces ib ob hnub no yog tha no mam coj mus dib na. Kaum tawm ntev kawg li thiab na. Li ntawd xwb yom. Cia ib ob hnub no yog xyeej no peb mam mus thaij, mus dib mus tua ua ke na yom. Lub caij no yog lub caij tab tom dib dib qaib lawm ntag. Yog li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws nyob zoo na yom, mam sib ntsib dua peb mam mus dib ua ke na, sawv daws nyob zoo na. Sib ntsib dua.